Buke dokan ngo phaimani dokan khulya ko ke lama ko asuklai tongkha serai no gari phuno geinai bo berena musung jago hinke dati no kholai phailai ka gari khenai debo moko kujum khenai pura gari no khang kena marse anserai lama berena phailai mani tinike ang phungai siri siri basa kha basa hoinei tabuk mani rok so hoi paikha mani rok hoinei nog rok phalbai joto sang paikha anke bo mai bo bok sai rikha tabuk mui songnani ta mui songnai abo wanai tongo nogo bo mui kuthung alu dal simi tongo gete kere bophango ke kokia tongo koifol o koifol de songjangno naigana tai mui kuthung kore sakhe koifol no masanai tinini mui hinke koifol bo saya balokha koifol no khagai songsinai hinke norok tinini blog no saya sak nai tongdi baithak jora tabuk ang mai songma naidi gas bo nahamayang tongkha gas nahanai kere nogo borok kurui chelarok hinke lama bo saya yang bo chini yang bo rel lama saka o jaga lama kakjak norok thangnai bologo nukhana obagene lama kuwakjakni bagui phaiya gari yango hinke o jagani simo gas kuplung tubunani osombob tubi mayanai buri rok obo ba ama bai ang sengnai hinke ba obagene gas kurui tabuk bol bai no songma tongjakha bol kwcham pai se tabuk bol kwtal romkha bol baske habo je phungni simung hot musung khangke se sari kurungo hot kurungo mui muthungo songo muthungo 2-3 bar dut muthungo amo haikimangno bol haino poja pai tongkha ge gas se bufrujani nahamano nogo borok phaikankan logini phaikanke maska borok phainai bo phaikaise gas tuburi phainani sawong ba bol se kari khata bo tambai se mami songi janai wana jak muini bagui de wana nai bol ni bagui de wana nai seng tongsiu kokia khangna kokia sanai tini khe keo phal janai keo phal bo thaika mang tongkha o jake thaya ko omo thaikya sikonta mukha keo phal khangsa mo thaikya muini bagui wanai tongmani mui kurui kokia mui songmani baisong mangsorok tubui nograi phaisari phaika borok phainai hini sing saimaya borok no mangsorok tui phaijaka borok masaktam phaio bai kumui cherai mui songmani bokhe boila baha omokhe cherai rokni banda borok no rukui rinai yang khe bo borok kuti tumani naidi borok sinoro phaika hingke chajaknai mane kubang khe tuisari phaio chungno ro naidi khaja rok masa balokhe paisajak yang waise pono khaja rok borok phaikana kuti rok khe masao yang khe bo baini cream ko dermatology bai naijagui namani skin ni go doctor bai go mokhe sunscreen omokhe go moisturizer cream ogo bo kaham hini sao bo ko nongbo bai phuli hina ano tubi phunuk pai mani da obo yang khe bo bai khe to joto ready khirikha ang songoi tongo bahai jani ongno saimaya moi rok som sanai naimani som kisa papkha thongmakai thoka kumui sikon to go som chai asuk bo gani mote khe to ongjak thik no bini mote khe som papkha tabukhe jambra khakna hini tui phaijak mayo bai buprangjuk klaio borok muya phaimani bolongo sinoro habui tui nong phaika hingke borok no jambra khagui tlangdi hininai jambra khagri tongo tabuk norok nai tongdi 15-16 तारिख बेरे नहीं बाइनरो बासे कालम मासे सकलाय दिबा बेदे थेकिउ ओ बनि बागै खागदिबा जन थाइनि थाइथाम खागला दिबा खागदिबा सरि हाइसि मासुबो बासे दिबा उबला उबदेगा खागदिबा नग जे नजलानो मस खागदिबा रता बनि बागैला खागदिकले बन बायबो जन थाइथाम थाइबिर खागला नग बेसे गुला मानायबो इनका बायनि बागबो थाइथाम खागदिखौ कारासि थाङो थाइमाका बलासे खाइलादि
ओइ आनी चैनल सब्सक्राइब रो दिसिगा दो रिजक दे ओ बोले ओ और नहीं ते कैसे रख दिन के इनका बोलार थकासेल फाइला फैदो दो गरम सुका पूरा गरम माने खामानि सं दङ बेखौ समै दङ